Dagiti SARSARITA ni Lola Aghila. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti SARSARITA tayo anapauluan. Dagiti agkabsat a prinsesa. Iti maysa a palasyo ubing, adadwa a prinsesa. Iso da prinsesa Milagrosa ken prinsesa Narda. Napintas dagitoy nga agpadpada ngem nagdumada iti ugali. Iti maysang aldaw ken Apay kasta ti panaggunggunay mo, sika Adama? Pakawanan natanok a prinsesa Narda. Kita aman! Nabuyatamon ti kawus ko iti napodot adanom. Pakawanan prinsesa Narda. Soldado! Madaydayaw a prinsesa. Dusaan daytoy abakat. Saplitan nyo iti latigo! Pakawanan prinsesa Narda. Anya pa'y lang tar aramidam, soldado? Wan, madaydayaw. Kumay ka, sika bakit? Saan? Maasi ka kanyak, madaydayaw a prinsesa. Saan ka di soldado? Di mo aramiden ti kasta kanyak. Di nagsaplitan iti latigo. Agtungtong palak lang iti bilin ti prinsesa. Saan mo nga aramidan ti kasta, soldado? Bilin ni prinsesa Narda nga aramidag na ito'y. Prinsesa Milagrosa. Di mo aramidan ti kasta. Siyak ti madaksan. Nujak agtungpal. Madaydayaw a prinsesa. No kasta nga ron. Siyak ti saplitan. Ha? Nangag mo, soldado. Siyak ti saplitan. Saan madaydayaw a prinsesa? Siya kunti madusa ta siyak tinagbasol. Apay, soldado. Di mo maiturad ti mang saplit kanyak. Sige, aramidam. Kontrabida ka talaga, Milagrosa. Nagbasit ti basol an aramida ni Dama Luisa. Kabsat ko a prinsesa. Iso asaan anaskan adusaom iti nadagsan. Ha! Di ka agbalin an naranggas kadagiti adda iti babaan tayo. Kabsat ko a prinsesa. Saan anasaya at dayta? Di ka agin lalaing, Milagrosa. Gaputa sika. Awan ti karbengam dito'y palasyo. Gaputa saan ka akap kapin ano? Anya? Jack ang muno asino ti amam. Ha? Awan bain mo! Jak kayat nga agap-apa kayo nga agkabsat. Saan ko akabsat dayta a Milagrosa? Saan ko maakasta, anak ko a prinsesa Narda? Sipod ubing ni Milagrosa, ket dito yan palasyo adim makal. Inasawak ti inana, gaputan na bayagan a pimusay day di inam. Ngarod, agkabsat kayo. Jack maaklon akabsat ko dayta a babae. Prinsesa Milagrosa, pasensya amon ti kabsat mo. Uwan, amami nga ari. Asawak nga ari. Saan ko mga agbalin a parikot daytoy abanag, asawak arena. Basta laglagi pa nyo, nga ipatpatag kayo adwa, kan ni Prinsesa Milagrosa. Wan, asawak nga ari. No kasta? Adda ni Prinsipe Balang? Dama Luisa? Wan, prinsesa Narda. Kaya't nakano asarungkaran ni Prinsesa Milagrosa. Anya? Sige, madaydayaw a Prinsesa Narda. Tainak iti silad ni Prinsesa Milagrosa. Ipakaamok nga da sa nga ilina. Saan? Siya ti sumango iti prinsipe. Nangag mo? Ala? Inkan ni Jack kusina ti palasyo. Tamang isagana ka iti pagsangwan mi kan ni Prinsipe Balang.
Wan, Prinsesa Narda. Awan ni Prinsesa Milagrosa, Prinsipe Balang. Ngamin, kunana adi nakapagan ano akasarita. Isa siya kun ti simangukan ka. Ha? Amo matanday dya babae. Nagalas ti ugali na. Kuha. No, kasta nga rod, Prinsesa Narda. Agpakada ako. Oh, saan pa'y? Apay no urayin ta tinsagana ti dama apagsangwan ta. Saanin, Prinsesa Narda? Agpakada ako. Agawaam, Prinsesa Milagrosa. Mapankan iti kang runaan ari daw ti palasyo. Urayom ijay ni Prinsipe Balang. Ha? Ingkan madaydayaw. Agawaam. Uwan, dama. Agyaman unay kan ka. Prinsipe Balang. Patpatgag ka, Prinsesa. Kung nati kabsat mo di na kaya takasarita. Saan apod no dayta? Patgag a prinsipe. Ikalay sakan. Patgag ka, Prinsesa. Paikalay sa akin ka. Patgag a prinsipe. Ti awanan bain a Milagrosa? Kain inarakop na ni Prinsipe Balang itiri daw ti palasyo? Agayan ayat damot ngamin, madaydayaw a prinsesa. Saan na mabalinda ito eh? Kaya't ko asyak lang ti pagrukbaban dagiti amin a prinsipe. Madaydayaw. Soldado, Madaydayaw? mangayab ka iti kadwam a soldado. Kat surutan nyo dahi a prinsipe Balang. Kat patayan nyo iti dalan. Da kayo a maingal a soldado nga agtulnog kanyak. Madaydayaw a prinsesa. Ibilin ko ako yugan nyo ni Prinsipe Balang. Aging gay jay palasyo da. Wan, madaydayaw. Diyak kayat nga dadakas a mapasamak kan kwa na iti dalan na. Protektaran mi, madaydayaw. Saan mi anay patungpal ti kayat mo, Prinsesa Narda? Gaputado a soldados tayo tinangkuyog kini Prinsipe Balang iti panagawid na. Nakas tangarod. Dayjay a Milagrosa nga agraraman ti patayan nyo. Ha? Namapatayo dayjay a babae. Ikan kay to iti dakkel agonggona. Prinsesa Narda, saan mi akabaalan nga ramiden dayta? Kayat mo? Tasika ti patayak? Soldado at akrot? Madaydayaw. Aramidan nyo ti imbagak. Tano saan? Da kayo ti paputulak ti ulo na! Wan, Prinsesa Milagrosa. Kasta tinangag ko abilin ni Prinsesa Narda. Nalidayak iti kasta nga ugali na, dama. Wan nga rod, patgag a prinsesa. Inak ipakaammo da ito'y iti ari kan reyna. Saan, dama? Saan? Di mo ibagbaga kadakwada? Tadyak kayat nga agparikot da. Adtoyak, Prinsesa Narda. Si dada anak amatay no dayta ti pakaragsakam. Saanan anasken abilinam dagiti soldado ang mga ramid iti dayta. Di mo idairaman nga agbasol. Anya? No pakaragsakam amatayak, si papalubusak. Sige, patayan na no dayta ti kayat mo. Talaga apatayan ka! Soldado! Madaydayaw. Yawat mo dayta ispadam! Antoy, madaydayaw. Tangay kayat mo ti matay. Pwes! Siya kon timang patay kan ka! Saan? Ha? Amak nga ari? Isoblim dayta espada iti soldado. Saan na nasaya at ti ugalim, Prinsesa Narda? Sipod ubing kayo. Dayta lamang paspasakit ken ni Milagrosa ti aramidam. Saan ko akabsat dayta babae? No sa dino ngamin tinangpidpidutam kadakwada! Ibagak ken katipodno, Prinsesa Narda. Anya
pudno? Ani Prinsesa Milagrosa. Kat anak ko. Anya? Dakas ti kababalin iditi inam arena. Dayta ti gapuna. Ang nagsapulak iti sabali amang ipatag kanyak. Kat iso dayta ti ina ni Milagrosa. Anya? Kabsat mo ni Milagrosa. Ngarod, rumbeng laeng nga ipatag mo. Wan, anak ko a prinsesa. Podno ti ko na ti amayo nga ari. No kasta, anak-nak ti madaydayaw nga ari. Dayta ti podno. No kasta nga rod, naskan nga ipatagkulat ta ni Narda. Takabsat ko matgayam at talaga. Dayta ti maiparbang. Nakaragrag sakak, inak arena. Gaputa sa anak matgayam a bastardo. Akas iti kuna ni Prinsesa Narda. Saan ang mabalin? Ibabawim ti imbagam, amak nga ari. Saan ang mabalin? Saan ko akabsat ni Milagrosa? Dayta ti podno. Isu a pangaasim kuma. Anak ko a Prinsesa Narda. Ipatag mo kuma ti kabsat mo. Kat da kayo kuma ti agbalin a modelo dito'y palasyo. Modelo para iti kabya ken panagkakabsat. Amak nga ari. Sipod pay. Awan ti madi nga aramid ni Milagrosa. Amum dayta. Nasaya at latta nga uray pay nagadon ti madi nga aramidam kenkwana. Awan latta ti panagbaliw mo. Nga uray pay kanayon ka abagbagaan. Amak nga ari. Ketap no umado ti gagayam ken mangrespeto ken ka. Nasken nga agbalbaliw kan. Prinsesa Milagrosa, Ha? Prinsesa Narda? pakawanan Prinsesa Milagrosa. Ha? No mapakawanak, ikarig, agbalbaliw akon. Ngam no saan, umadayong ak, kat inak agnaed iti sabali a lugar. Anya? Prinsesa Milagrosa, kayat ko kumati makikapyakan ka. Apay kat dinasaan. Kabsat ko a Prinsesa Narda. Naagumak, kanjak kayat ti agpaatiw kan ka. Dayta tiga puna ang naulpitak kan ka. Tinapatag kat agbalbaliw kan. Iti kasta, kat naragsak tayo asa nga pamilya. Ikarig, kabsat ko a prinsesa. Agbalbaliw akon. Kat dita si Maya atan tilangan-langan dagiti dua a prinsesa ubing. Kat sipod dita nagbalinan ang nasingpet ni Prinsesa Narda kat naragsakan ti pamilyada. Kat dita anaamiris ni Prinsesa Narda. Ano nasaya ti panagpuspuso ti maysa a tao, kat naragsak gayam ti kaunggad na. Nagpaido maaragsak ti mariknana. Nga iso dayta, ti marikriknana, sipot nagbalbaliw. Bueno ubing, ditan ti nagibusan ti SARSARITA tayo, nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician,
Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.